Duarbagori nangli APHLC amaiphu ahin pen non la PGR VGR alongle Karbi tangte Karbi pu chesonglo, lasi latum aphan kechak abang ke 10 days aphi. 10 days angbong pensi labangso eviction abang ke klempo pusi pini Karbi Anglong Council, Team Karbi Anglong pen lamchak chipi. Nangli kroi ma labangso aputhak latum klemji pu? PGR VGR alongle abang ke lake jasemet lake political issue pina, political issue pote ilitum keklem nangji kopilo pote lake politically pensi ilitum chesong nangji. Jasemet PGR VGR alongle alam hur kechodot ba aron do pu Karbi atum ke chechini ke jasemet ke 2019 pensi latum chechinilo, ilitum Karbi atum an neli jokjak ta kalanglo. Je PGR VGR alongle Karbi Anglong along la do, laso alongle sitame Sixth Schedule aron ateng pen lo pote eviction un plung un pu abang ke ilitum chechinidetlo. Lasi ladak patta tang than-o, trading license tang than-o, keche keve atum vote nangjokdun longle, pu lata aron ta ilitum chechini ma pen ajakong lo pote ilitum APHLC along a president J I, ilitum asar J I sir nangkethan pensi adok kave Karbi Anglong atok ano an atum ta chechinilo, pen political along keklem atum a party do-an atum ta lasi chinilo, ansi chechini chotlo, lapen ke social organization atum anta je ilitum asar nangthandet pensi chinipin. Laso apotsi non laso kechesong ke aphong aphong aphurun phurun lo kechesong lo. Laso PGR VGR alongle alam abang ke ilitum APHLC pen amatsi kengkam chi-ordam papanglo laso PGR VGR alongle ke eviction nangji pu ke. Te bonsitame hadak aron pen ateng langdam melo, ladak keplung unji ajakong ke ilitum along ke hele kaman pen ba bom kevar damret pen le, hadak kechichu chitha damret pen le, laso PGR VGR alongle ke eviction unji kali pu chinidak amatsi ilitum asar abang ke ladak abang ke democracy aron pen pathu nangpo. Ilitum election chipai nangpo, election chipai pen council along jakong, ili methang jakong chipado nangpo. Athema Sixth Schedule along area abang ke council alongsi, Karbi Anglong Autonomous Council alongsi jakong dolo pu tokdaklo apotsi ilitum jongsi council kechari longlo pote labang ke ilitum eviction ji aphan ta joike lo. Laso apotsi ladak abang ke High Court pen order do-et aphi sitame eviction sedet, kopi pulo eviction sedet pulote kechokche ma lo. Non jasemet kejongdam nangji abang ke Team Karbi Anglong atum ajoinesi eviction thekthedetlo non abang ke. Hala hala pu alam ta kalilo. Team Karbi Anglong atum klemkledetlo. Ilitum Karbi Anglong arat atum ke manghu prong ba sang prong lo. Athema jakong ke Team Karbi Anglong atum alongsi do. Pini CEM, EM, MP, MLA ta pini BJP party atum saide. Ante BJP party atum ke ante ladak abang ke alangtum kipu abang ke aron re pen longle kecherai atum aphan anke eviction nangji pusi Assam along ta eviction bomlo. Sitame Assam along eviction sitame Karbi Anglong abang eviction sedet. Lasi ladak abang ke isi akhela chot. Non ilitum chinidam nangji abang ke Assam along ta isi a-game si pathu, Karbi Anglong along ta isi a-game si pathu. Karbi Anglong along ta aphong aphong eviction po, eviction po pu apot rat aphan ke pamanghupo, aning parongpo, pachiru setset, Karbi kehailo pu ekdom monit atum sarlang setset anta dolo. Sitame eviction abang apor lote eviction sedet. Lasi non ilitum Assam along ta langdam me. Assam along ko-an lone alakh alongle eviction-etlo pulo. Ko-an ne Muslim atum aphan phlung-etlo, ladak eviction kori laplo pu. Sitame itum langdam sene. Assam along pen Muslim atum si pine Nagaland anat kekat puta ilitum thekdun longle. Meghalaya anat kekat puta ilitum thekdun longle. Arunachal anat kekat puta thekdun longle. Ba Bangladesh anat si pini Muslim atum kechikat si ekdom ape tilup tilup lo pu ilitum thekdun longle. Ha, pu bang kadet kaprek kekatlo, Assam pen badet kekatlo pu ilitum thekdun longle. Lake Assam along eviction lo, amonit atum ta Assam alongsi dolo. Lake Himanta Assam Assamese amonit atum aphan kechipatlo. Chot Himanta ta. Lake hala methang a-vote bank Assamese atum aphan kepatloji aphan chot. Pu alang khela abang Muslim atum anat akhela le belek. Halo Komia atum anat akhela dam le belek. Lasi lang ke election chipaiji aphansi laso abidi chot Assam along ta. Pen Karbi Anglong along ta aphong aphong lo laso a-PGR, VGR abang. Lake eviction un-e. Ilitum Karbi Anglong arat kechini nangji abang ke PGR, VGR alongsi eviction vek nangji pute. Ilitum komat ma Karbi akhei kachinghon, ba komat ma Karbi alongri chinghon. Ha komat ma Karbi aphan kacharaikom aning kehang ta halaso leader aphansi pai nangji. Ilitum abang ke non abang ke democracy country apotsi ilitum abang ke democratic ateng pen MLA election ahut jongsi Karbi Anglong arat atum PGR, VGR ke eviction vek nangji pule matha pute ipak ta Congress along pen BJP along punon, ba ha independent along punon, ba ha ASDC along non, akaprek a-party aphan vote jokje pinsi APHLC aphansi vote jok nangji pusi neli mathadam. Anlote Karbi Anglong abang ke eviction unji, eviction un-e, lapen ke eviction lo pu angthek abang ke daksi klang. Seta non tik abang ke BJP a-government ta ho, Congress a-government ta ho pu abang ke PGR, VGR along abang ke Karbi atum hadak chipathidam klip le chisongdam setame laso PGR, VGR along le ke eviction se. Laso apotsi ke eviction ji pute ilitum abang ke hadak ivi budamde pin, ireng sodamde pin nangji pute thidam jok plot pen pute ilitum mesen a-leader aphan vote jok pensi ilitum aron ateng lo ateng pensi ilitum sisongsi halaso PGR, VGR along le ke eviction unji. Kali le pute non ateng abang ke ilitum un-e, lasi Karbi Anglong arat atum ahokpet PGR, VGR eviction nang aphan aning hang pute non adhu MLA election ahut abang ke anuttin ta alangtum a-vote kepanahok hedet pen mesen a-leader aphan vote kejokji aphansi neli ahin pen ta choningri dunlo. Pen mesen a-leader aphan vote jok pen pahailo pute ilitum eviction ta chunpo pusi neli ahin pen ke klardak pen Karbi Anglong arat aphan pachinilo, kardom.